Рӕстӕг цӕуы, аз ивы азы, ӕмӕ махӕй дардӕй-дарддӕр кӕнынц ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азты трагикон цаутӕ. Мах нӕхӕдӕг ӕвдисӕн кӕмӕн уыдыстӕм, мах нӕхӕдӕг нӕхиуыл цы фыдхъизӕмӕрттӕ бавзӕрстам, уыдон истори йӕ чиныджы ӕрфыста. Ӕмӕ махӕн та нӕ зӕрдыл баззадысты уӕззау мысинагӕй. Хӕст, ӕгъатыр хӕст, сабырдӕр нӕ кодта, фӕлӕ цырынӕй цырындӕр. Ирыстоны астӕуыл сау кӕлмау ӕртыхстысты алыгъуызон гуырдзиаг неформалтӕ ӕмӕ нӕ адӕмӕн ӕрӕхгӕдтой сӕ фӕндӕгтӕ. Налдӕр сын мидӕмӕ цӕуыны фадат лӕвӕрдтой, налдӕр ӕддӕмӕ. Уӕд нӕ адӕм бахаудтой стыр блокадӕйы. Ӕмӕ уӕд алыг кодтой сӕхицӕн Зары фцгуытыл фӕндаг. Уый нӕ уыдис, мыййаг, хуымӕтӕджы фӕндаг. Уый уыдис зындонӕй цардмӕ фӕндаг, кӕд стыр хӕрзарӕзт нӕ уыд, уӕддӕр. Нӕ адӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, стӕм разындзӕн, уыцы царды фӕндагыл чи нӕ ахызтис. Уыцы фӕндагыл йӕ байгомӕй фӕстӕмӕ уыдис стыр змӕлд. Тыхст адӕмыл кодтой дыууӕрдӕм. Машинӕ машинӕйы фӕстӕ цыд, афтӕмӕй ластой сӕ муртӕ. Кӕд ма сын иучысыл исты уӕддӕр аирвӕзтаид, уый ныфсӕй. Ӕмӕ лыгъдысты. Лыгъдысты сӕ уарзон Ирыстонӕй, сӕхи знагӕй бахъахъхъӕныны оххыл. Ӕмӕ та уыцы бон дӕр, уыцы бон, ахӕм рӕсугъд уалдзыгон хъарм бон цалдӕр машинӕйы анкъуыстысты сӕ царды фӕндагыл сӕхи знагӕй бахъахъхъӕныны тыххӕй. Фӕлӕ цӕмӕй зыдтой, уым сӕ разы знаг залиаг калмау кӕй ӕрбадтис. Ӕмӕ ӕрбахӕццӕ сты йе лигъдӕттӕ раст мӕнӕ ацы бынатмӕ. Ӕмӕ райхъуыст сӕ хӕдӕхсты хъӕр. Ӕмӕ уыцы бон, уыцы уысм алӕсӕн кодта Зары фцӕгӕй туджы зӕй ӕмӕ ныххӕццӕ ис горӕтмӕ. Уыцы бон, ахӕм рӕсугъд уалдзыгон хъарм бон, ӕнӕнхъӕлӕджы Ирыстоны сӕрмӕ ныннӕрыд арв. Машинӕйы гуыффӕйы лӕууӕг адӕм ӕркалдысты куыристау. Уайтагъд сӕм фӕдис фӕцыдысты нӕ фӕсивӕд. Фӕлӕ байрӕджы. Знаг йӕхион бакодта ӕмӕ йӕ сӕр бафснайдта. Ӕз уӕд куыстон лӕджы хъӕмӕ, уырдӕм сыдтӕн. Ме рдхордимӕ Тереты Маир, Хъемултаг, йӕ ус Арчъынетта, Кокойтӕ Светта, уый дӕр мемӕ ӕртӕ сыстӕм имӕ. Вокзалы мӕ цыдыстӕм, у фӕлӕ мӕ нӕ уыдис, хгӕдысты фӕндӕгтӕ. Мӕ мӕнӕ Исаконгмӕ ссыдыстӕм, мӕ уым агъӕмӕ косыстӕм, афтӕ иу сахаты бӕрц. Мӕ евӕ та уи Куымӕридтоты Сослан, уый дӕр къухоттаг лӕппу, мӕ усы идӕр рацыди машинӕйыл, тент ӕхгӕд уыди 53. Мӕ дам районг ссӕвӕн, мӕ дам кӕй фӕнды, мӕ иуылдӕр скалдыстӕм уырдӕм, бирӕ адӕм лӕууыди вокзал дӕр ма мӕнӕ Исаконгыл. Мӕ байзаг ис, афтӕ машинӕ байзаг ис. Мӕ ацыдыстӕм афтӕмӕй. Мӕ Валия Дугатыл, мӕ Дугатыл хӕсыстӕм, афтӕ ираг уыдис, мӕ сылгоймӕгтӕ афтӕ махыл хӕсыстӕм, мах Валия Дугатыл афтӕ чиджы фӕстаг буртыл бадти ираг. Мӕ иу машинӕн иу фӕлдахатт, иу Яремин, иу рахаудта та, иу рхызтӕмӕ та иу тет лӕппуимӕ иу. Ӕххуыс кодтам шоферӕн, акодтам иунӕ. Мыстӕусы поворотмӕ куы схӕццӕ стӕм, ӕз уже ӕхст фӕсӕдис, автоматы хъӕлӕба ссыдис мӕ. Машинӕ йӕ тыхы хъӕлӕвд фӕкодта. Фӕлӕ мах нӕ зыдтам, ӕхст фӕси, фӕлӕ хабар уыди, уый нӕ базыдтам. Мӕ шофер сразу фӕмард ис. Йӕ шурман дыууӕйӕ бадтысты, уыдон дӕр фӕмардысты. Ӕз уже махыл райдыдтой хсӕн ивӕд. Мӕ бирӕ рӕстӕг мах афтӕ-иу уӕлейӕ къуылдымы ривӕдмӕ мӕхстой. Мӕ иууылдӕр афтӕ сӕртыл ӕмбӕлдысты. Мӕ-иу афтӕ калдыстӕм. Куыд мӕнӕ сӕвӕгӕй хус ракӕрдай мӕркӕл афтӕ калдыстӕм. Мӕ та-иу сылгоймӕгтӕ куы мӕ та-иу нӕ лӕудысты, хсти фестмӕ та-иу лӕудысты. Мӕ та-иу сфӕлӕдтӕ сылгоймӕгтӕй куы схъылис, куы та-иу ныл очередь рауагътой, иу ӕртӕ ходтын очередь рауагътой афтӕ. Мӕ джи ӕртӕйаджы афтӕ бынмӕ ӕрхӕцыдысты, мӕ мӕнӕ сиййӕфта. Иу Нива уыдис, Ермак хуындис, кӕмӕй Чочиты Ермак. Минӕ та уазик уыдис, уым дӕр Гаглойтӕй ус лӕппуйы дӕр арӕх хонын байдон Едӕзуӕджы хъӕуы Эмзарзагӕ. Мӕ уый та йӕ хуылфыди сӕф. Мӕ иннӕтӕ марынц, фӕлӕ ай афтӕ уӕлгоммӕ хаудӕй лӕууыдис, афтӕ йӕ хуылфыди сӕф иуыл. Мӕ адон ӕртӕйы бынмӕ лыгъдысты. Мӕ ӕртӕ ӕхстой фӕстӕты. Мӕнӕ гранаттӕ ӕрбастой. Мӕ гранаттӕй куы сымбӕлди, уӕд сыхӕлди мӕ сӕскомӕн осколкатӕй фӕедис. Мӕнӕ асыппалистӕ, мӕнӕ йӕ дом сымбӕлдис. Мӕ афтӕ йӕ асыппалист куы кодта, не ардта, куыд мофтӕ хӕрдмӕ хаудимӕ афтӕ рчахстон, йӕ туг нал урӕдта уже афтӕ. Мӕ йӕ уже базыдтам не намонд, не намонд бонтӕ. Мӕ Стефа уазджы хъӕлӕба нал хъуысти мӕ адон уӕдмӕ алыгъдысты. Мӕ ма цауыдтон ӕртӕ афтӕ уӕлбын куыд фӕсӕйлыгъдысты, уыдон ма ауыдтон. Мӕ маджы афтӕ уӕлӕнгай сӕфтӕ чи уыди, уыдон рагӕпптӕ кодтой мӕ ралыгъдысты. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ къӕхтӕ мӕрдтӕ ссӕстой мӕ афтӕ едӕй баззадтӕн зоныгуылӕй, ховдӕй афтӕ. Мӕ къухтӕ мӕн астон, адон иууылдӕр мын сӕфтӕ сты, офсӕфыдӕн. Мӕ мын афтӕ ныцъӕлтӕ сты йедтӕ. Нӕмгуытӕ мын ныцъӕл сты. Мӕ мын хӕсӕн дӕр нӕ уыди, бурт ӕрхызтаин уый. Мӕ хуысгӕнӕг дӕр ничи уыди, мӕ суртӕ лыгъдысты, чи ма, фӕлӕ алчи дӕр тас адӕймаг, чи дӕм хъуамӕ фӕкӕса. Мӕ адон Стӕй ма уӕддӕр ма зын зымӕй фӕтарстӕн зын, куырсауӕй ма зын, идӕй сӕфӕй ко кӕной зын. Уӕддӕр ма ма марзыс, ма зын исты хуызы, ма уӕддӕр зын мӕхи аивӕрзын кӕнон. Мӕ куыддӕрты мӕ иу къах сластон, стӕй иннӕ къах исӕв дӕлгоммӕ мӕхи аппӕрстон, афтӕ рабырыдтӕн, мӕ къӕхтӕ радӕттон, мӕхи раппӕрстон идӕй, схуыны бурдӕй, машинӕ. Мӕ бал мӕ дӕлгоммӕ та исау хаудтӕн уыцы дӕр, уыцы зӕххыл. Мӕ ноджы мӕхи уырдӕм ныппырх кодтон. Ӕз сыстадтӕн, мӕ куы расӕйлӕгътӕн, евӕд ӕвсӕй йе мзары сурты растдӕн, ралыгътӕн Гаглойты лӕппуйы сурты. Мӕ мын балӕгъстӕ кодта, баххуыс мын кӕн. Ма куыд мӕ къухтӕ цъӕлтӕ уыдысты, мӕ ма ницы баххуыс кодтаин. Сывӕллӕттӕ тынг тарстысты. Чызг ацу нал. Мӕ хӕрӕутӕ ӕхстытӕ куы райдыдтой, уӕд иу бын дӕр абырыди фырыдӕй кърваты бын. Сӕ фыдамудимӕ загъта, зӕгъгӕ, сӕ фалӕмӕ акӕнӕм, мӕн фӕндгӕ дӕр нӕ кодта, фӕлӕ хойст рӕуӕг йосӕ, моса, мо кӕнӕм сывӕллӕтты, уыдонӕн дӕр ахизын кӕнӕм. Ну, райсомӕй раджы сыстадыстӕм, мосыдыстӕм. Мӕ вокзалы уынгтыдыстӕм, мӕ никуы ницы уыди. Стӕй уӕд Исакъонгмӕ куы бахӕссыдыстӕм, ӕд хос Сосолӕдыстӕм 10 минуты мӕ хосы машинӕ ӕрбацыди мӕ адӕм скалдысты иуылдӕр. Сгуылф кодтой мӕ кӕмӕн куыд гӕнӕн уыди, афтӕ байзаг сты, ӕфсиджы лӕууӕн дӕр нӕ уыди. Мӕ бацыдыстӕм, анкъуыстыстӕм уымӕй уӕлӕмӕ мӕ кӕддӕр-кӕддӕр сывӕллон зыд кодта мӕ сумкъӕ быны рывӕрдтам мӕ афтӕ ӕрбадти ма фынӕй гыццыл. Спорыл фесыдис ӕндӕр нӕ. Стӕй ӕз дӕр йӕ фарсмӕ ӕрбадтӕн, ме мӕ хъӕбысы ӕрывӕрдтон. Мосыдыстӕм. Ну, кӕм уыдис, дыууӕ хатты фехӕлди нӕ нӕ машинӕ, фӕлӕ кӕддӕрты-уӕддӕр усы бынатмӕ схӕццӕ стӕм мӕ. Ӕз хъуамӕ нӕ слӕууыдаин, фӕлӕ джы слӕууӕн нал уыди. Ос не зонын хин. Мӕнӕ цыма бынтон ирд боны дӕл виппайды къӕвда куыд ныккалхофтӕ, ӕхсын райдыдтой, мӕ димӕ хатгӕ дӕр нӕ фӕкодта мӕ куыд уыди ме ссӕвӕд, йӕ димӕ фӕкуыддӕр и. Ӕмӕ афтӕ сывӕллоны мӕ къӕхты бынмӕ, уымӕн афтӕ идыр кодтон, мӕ сӕрыл ӕрхӕссыдтӕн. Фӕлӕугӕ чи кодта, уыдон банысан сразу фӕсӕфысты иуылдӕр. Мӕ афтӕ ӕркӕлдтытӕ кодта, афтӕ мӕ разы дӕр, мӕ афтӕ сывӕллонӕн тоже йӕ къӕхтӕ иды бын уыдысты иуылдӕр мӕрдты бын. Стӕй ралти гыццыл фенчадысты. Мӕ та чидӕр рохсту, уым ӕфцӕгон чидӕр тынг гуыпджы фӕсыди. Мӕ та стӕй райдыдтой ӕхсын автоматтӕй. Шоста ӕрмӕстӕй фенчадысты. Стӕй ӕз базмӕлдтытӕ кодтой, здӕрахизон, здӕрахизон хофтытӕ там ай сӕ фыд афтӕ фӕстагонд уыди тъолитмӕ, дам, ӕз дӕр слӕууыди, афтӕ мӕ фӕстӕмӕ ӕрхаудта, все, ӕз, дам, уже фӕдӕн. Афтӕ дӕр ма бакодта, мӕ зӕронд ус афтӕ кӕны. Ма, дам, тӕрс, мӕ лӕппу, ӕз, дам, мӕнӕ зӕронд дӕн, мӕ, дам, мӕхиуыл куы хӕссын, уымӕ, дам, ды савӕр тынг фӕтарстӕ. Стӕй та уӕддӕр сидтӕ кодта, мӕ чын, ӕз, дам, ахизон, мӕ зӕрдӕ, дам, ӕвзӕр кӕны, мӕ, дам, гыццыл, уымӕ дон баназон. Афтӕ рахызти, нӕуи нӕ базыдта, исты, дам, ныччафты мӕ зӕн раузагъд нисхатын, мӕ, дам, Русик та, уый дӕр мӕ мӕ къӕхты сури. Мӕ Ирина та, чызг, и та мӕн афтӕ машинӕйы лӕууыди. Мӕ уый дӕр мӕн афтӕ къутийӕ баззади, мӕнӕ, дам, дӕн ницы, дам, мын. Мӕнӕ куы базыдта, уӕд рахызтисти. Дон баназон, зӕгъгӕ, мӕ все. Ӕуиадыл мах иунӕг нӕ уыдыстӕм. Мӕ рахызти афтӕ кӕддӕрты ӕз дӕр сбырыдтӕн тыххӕй. Сывӕллӕтты афтӕ мӕрдты сӕрты райстон, мӕ рахызтыстӕм. Агурӕм ӕй, мӕ кӕм и, уым зӕххыл никуы ис. Мӕ йын мах фӕндаг-фӕндаг рахызтыстӕм. Цъусгай мӕ рауызди, цыппар усӕй уыдыстӕм, мӕ сывӕллӕттӕ дыууӕ мимӕ. Зорайы куы рхӕццӕ хемӕ дӕр ничи ныл ӕмбӕлд ӕппындӕр. Хевӕд иу лӕппу фӕсӕйлыгъди. Зормӕ куы фӕсӕйхӕццӕ кодтам хемӕд едырдӕм уӕлӕмӕ. Ну, стӕй хъӕумӕ ӕрхӕццӕ мӕнӕ уым чидӕр сӕвӕрдта Вилисы. Рашыдыстӕм. Ин Зары тынг бирӕ адӕм уыдис, адӕм ӕртымбыл сты уже иу сыран, фӕлӕ нӕ рахызтыстӕм. Нимӕ иу ус бадти, мӕ уый рахызти. Мӕнӕн, дам, мӕ лӕппутӕ хомӕджы сты, мӕ, дам, ма агурдзысты. Мӕ нал рашыди. Фӕлӕ мах горӕтмӕ рахизын кодтой, фӕлӕ махӕй нал федтам. Зыдтой ма нын стӕй алыгъуызон ныхӕстӕ, уым афтӕ уыди. Иу лӕппу ма сӕм куы бахаудта. Пухатӕй бамондис, нӕ зонын, ӕви мӕ, дам, схуыйны. Ӕз, дам, ӕй федтон, машинӕйы куыд ӕрхызт, фӕлӕ чердӕм ахызти, уый нӕ федтон. Ӕз дӕн къохаттаг. Мӕ къохаты уыдис стыр хӕст. Гуырдзы мӕм ӕрбатыдтой Уанатырдыгӕй. Мӕ дыууӕ лӕджы, иу лӕджы баййӕфтой, амардтой йӕ, иннӕ лӕджы дӕр амардтой. Иу зӕронд ус, мӕ уый дӕр амардтой. Стӕй махӕн ма уый нӕ бон уыдис, мӕнӕ хъӕхъхъаг сыстадысты, мӕнӕ пырх сты, алыгъдысты. Хъӕуы ничиуал баззади, ӕмӕ фӕстаг хатт мах баззадыстӕм. Иу цыппарӕй. Мӕ Цхъалцъминайы хонынц, ӕхсӕв уым баззадыстӕм. Мӕ райсомы ӕз дӕр ахъуыды кодтон, цом, мӕ Чъребамӕ ныццӕуон. Араст дӕн, мӕ Чъребамӕ ныццыдтӕн. Мӕхицӕн кӕрдзынтӕ сцӕттӕ кодтон, мӕнӕ мӕ чызг дӕр уым уыдис. Мӕ мын кӕрдзынтӕ сцӕттӕ кодта. Ир рацыдтӕн, мӕ кӕм ис, далӕ скъолатӕ кӕм сты, скъола нӕ, фӕлӕ далӕ дӕле пъекъарнизгӕ. Хӕу ныццыдтӕн, хурдыгӕй, дам, цӕуынц, вокзалӕй, дам, нӕ цӕуынц. Ныццыдтӕн, мӕ шофер мӕнӕ мӕ хӕрздыккаг хӕдзар, Куымӕридтатӕ, Сослан. Сослан уыдис, сбадын мӕ кодта, мӕ хӕссинӕгтӕ мын йӕхимӕ радта мӕ сӕ ӕрӕвӕрдта. Хъӕугӕ рацыдыстӕм, Иры лӕууынц адӕм иуылдӕр афтӕ. Иры хастам мӕ куы бакӕсай, сӕрмӕхстӕм, хӕрдгӕ уӕлӕмӕ туг лӕсӕнтӕ кӕны. Машинӕйыл туг лӕсӕнтӕ кӕны. Мӕ Иры афтӕ сӕртӕм куы акастӕн, уӕд загътон, цӕй, мӕ сӕр ма фӕцӕфӕд. Ацы куыйтӕ йеды мӕ марды бын мӕ сӕр фӕкодтон, мӕ марды бын мӕ сӕр атъыстон. Марды бын мӕ сӕр атъыстон. Стӕй та нӕмыг рацыдис. Мӕ растдӕр хацы ран сӕмбӕлди. Раст хайон. Фидар кӕдӕ фӕнды фенынӕ кӕн. Хацыран. Хацыра фӕци. Ныр ма кӕсын, мӕ дыууӕ рахызт иу ус, мӕ иу лӕг, мӕ иу чызг. Иу дзы Цхуырбатӕ уыдис, иннӕ Плитӕ уыдис. Ус, иннӕ чызджы нӕ базыдтон, мӕ сӕрты рахызтысты, афтӕ мӕ ныууагътой. Ӕз ницуал зыдтон. Же мӕн кӕнӕм уыдис, мӕн кӕнӕм уыдис. Ирӕттӕ афтӕ, гуырдзиӕгтӕ афтӕ. Ӕз се хсӕн куы фӕлӕууыди, уӕд ма мӕхи раппӕрстон машинӕйӕ. Мӕхи раппӕрстон мӕ дӕлӕмӕ, мӕхи аппӕрстон мӕ бӕласы бын баззадтӕн, бӕласы бын бабырыдтӕн. Мӕ кӕсын, мӕ уартӕ иу лӕппу ис. Нӕ фӕхъӕр кодтон, Арика, баххуыс мын кӕн. Бирӕ куыйтӕй. Ӕмӕ мӕм ӕрбацыдис, мӕ иу цъус акодта, афтӕ къӕдзӕхтӕ, афтӕ мӕ иу цъус акодта, мӕ мӕ стӕй уым ныууагъта. Ерын къахдзӕф, ӕхсдзӕф, ахӕм иу гыццыл йӕ систон ацы къухӕй афтӕ лӕууын, стӕй фӕдис куы рацыдысты, уӕд фӕдисмӕ ныхъхъӕр кодтон, Арикаут, баххуыс мын кӕнут. Ӕмӕ мыртӕ лӕппуйӕ ӕрцыдысты. Ӕмӕ мӕгуыр сыккой кодтой, хӕрз фесӕфтысты ӕмӕ зармӕ ӕрхастой. Фӕдисонтӕ мӕрдты ӕрластой горӕтмӕ, рынчындоны размӕ. Машинӕйы гуыффӕйӕ та лӕсӕнтӕ кодта туг, ӕмӕ йӕ йӕ фӕстӕ фӕдгӕнгӕ уагъта. Адӕмы тыхст хъӕр сӕ хъарӕг хъуыстис уӕларвмӕ. Мӕрдты хсӕн алчи агуырдта йӕхионы. Фӕлӕ сӕ тугӕйдзаг цӕсгӕмттӕй ницыуал зындис, ӕмӕ ма-иу сӕ мӕрдты тыхамӕлттӕй базыдтой, афтӕмӕй кӕугӕ-ниугӕ ластой сӕ зынгхуыст бӕлццӕтты сӕ къонатӕм. Театралон фӕзуат. Алчидӕр йӕ марды ӕрбахаста ардӕм. Ардыгӕй сӕ хъуамӕ ахӕссой се нусон бынатмӕ. Равӕрдтой сӕ кӕрӕдзи фарсмӕ. О дунескӕнӕг! Утӕппӕт табӕттӕ! Се хсӕн ӕвзонг сылгоймӕгтӕ, ас адӕймӕгтӕ, куырыхон лӕгтӕ, ӕвзонг лӕппулӕгтӕ, сабитӕ. Ирыстоныл уыцы бон ӕркодта стыр сау бон. Ӕрбаста дӕргъӕй-дӕргъмӕ сау кӕрдӕн йӕ сӕрыл. Зӕхх лӕбырдис Ирыстоны адӕмы къӕхты бын. Утӕппӕт табӕттыл цӕст не ххӕссы. Мӕнӕ йе, сабырӕй хуыссы Къӕбысты чысыл Батрадз. Йӕ рӕсугъд тымбыл сау цӕсгомыл ахъазыдысты хуры тынтӕ. Йе рттиваг сатӕг сау сӕрыхъуынтӕ йын дымгӕйы уддзӕф асӕрфы. Батрадз куы ауыдта гуырдзиӕгты, уӕд рагӕпп кодта машинӕйӕ ӕмӕ фӕстейӕ чи цыдис, уыдонмӕ ныхъхъӕр кодта: «Фӕстӕмӕ лидзгӕут, ам сты лӕгхортӕ!» Гуырдзиӕгтӕм, ӕвӕццӕгӕн, диссаг фӕкаст 11 аздзыд Батрадзы ныфсхастдзинад ӕмӕ йыл автомат суагътой. Афтӕмӕй амардис чысыл Батрадз. Йӕ фарсмӕ Къӕбысты Виктор, Батрадзы фыдыфсымӕр. Фӕлӕ йӕ бон нӕ бацис чысыл Батрадзӕн баххуыс кӕнын. Мӕнӕ ӕвзонг цардуарзаг лӕппу, уый та Биазырты Альберт у. Уымӕй размӕ бон уый рацыдис йӕ машинӕйӕн ивӕн хӕйттӕ агурӕг. Фӕстӕмӕ йӕ уарзон хъӕу Котантомӕ здӕхгӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы бацис знаджы амӕттаг. Ӕвзонг ӕмкъӕйттӕ Тедеты Маирбег ӕмӕ Кокойты Светланӕ. Нырма уӕд райдыдтой сӕ царды фыццаг къахдзӕфтӕ аразын. Сӕ кӕрӕдзийы дӕр нӕма бафсӕстысты, афтӕмӕй сын фескъуыдтой се взонг цард. Сиукъаты Земфирӕ куыд тагъд кодта Хуыцъемӕ йӕ хъӕбултӕм, йӕ зӕрдӕ сӕм куыд тынг ӕхсайдта, цӕмӕй зыдта, мӕлӕт ӕм йӕ дзых хӕлиуӕй кӕй дардта. Коцты Валентинӕ, Гаглойты Иринӕ, Биазырты Людмилӕ се ппӕт дӕр ӕвзонг цардбӕллон чызджытӕ. Джуты Андрей, Остъаты Георги, Ӕлборты Зауыр, Лалыты Икко, Гаглойты Уасил, Кокойты Иоскъа, Джиоты Георги, нӕ куырыхон хистӕртӕ, нӕ фарны лӕгтӕ. Коцты, Ӕлборты Иринӕ, Гасситы Хадизӕт, Джиоты Бесаты Земфирӕ, Хъоцыты Назирӕт, Джиоты Уардо, Дзеранты Евгения, Цебойты Нателӕ, мады зӕрдӕнкъараг у. Алкӕмӕн дӕр сӕ йӕ хъӕбултыл сагъӕс йӕ зӕрдӕ ӕхсадта. Цӕмӕй зыдтой, уыцы бон сӕ цӕрӕнбонтӕм кӕй хицӕн кӕнынц. Хъӕцмӕзты Витали, Соситы Ермак, Хъайырты Сергей, Джиоты Станислав, Битеты Владимир, Кокойты Леонид, Цыбырты Анатоли. Нӕ сагсур лӕппутӕ. Куыннӕ бафӕрӕзтой сӕхи ӕмӕ се мбӕлццӕтты дӕр бахъахъхъӕнын. Мӕнӕхи Куымӕридтаты Сослан куыннӕ фӕцарӕхстис йӕ машинӕ цӕхгӕр фӕзилын ӕмӕ утӕппӕт адӕмы удхӕссӕджы дзыхӕй куыннӕ раскъӕфта. Дыууын ӕртыккӕгӕм май. Хӕрзбон кӕныны фыццаг бон. Театралон фӕзуат. Кӕд хъарм, рӕсугъд уалдзыгон бон уӕд, ӕмӕ хур йӕхи тыххӕй хъардта, цӕмӕй ардӕм цы мингай адӕймӕгтӕ ӕрӕмбырд, уыдоны зӕрдӕтӕм рухсы цъыртт бауадза, уӕддӕр ын уый нӕ бантыст. Никӕй зӕрдӕ батавта. Боны фыццаг сахат. Кӕрӕдзийы фӕдыл ардӕм хастой ӕсгуыхтыты сӕ табӕтты. Райдыдта фыдохы митинг. Дыууын цыппӕрӕм май. Театралон фӕзуат йӕ хуыз нӕ фӕивта. Ӕрмӕст сау сгӕлладӕй ӕмбӕрзт стъолтӕ бирӕ фӕфылдӕр сты. Уый бӕрц зиӕнттӕ театралон фӕзуат никуыма федта. Ногӕй та боны фыццаг сахат. Ногӕй та табӕттӕ, табӕттӕ. Сӕ мидӕг цӕфтӕ, цъӕлтӕй ӕмырӕй хуыссынц сылгоймӕгтӕ, зӕрӕдтӕ, ӕвзонг цардхъуаг лӕппутӕ. Дыууынӕм маймӕ ма уыдон иуылдӕр не хсӕн уыдысты. Иумӕ дих кодтам нӕ уӕззау царды уавӕртӕ. Уыцы бон сын сӕ мӕрдоз цӕсгӕмттыл хур ӕнӕвгъау хъазыд. Раст сын цыма сӕ удты ногӕй цард бауадзынмӕ хъавыд. Фӕлӕ цард фӕлыгъд уыдонӕй. 33-йӕ иумӕ. Дыууӕ сӕ иу боны гуырд нӕ уыд. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кары адӕймӕгтӕ. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕтты райгуырдысты. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕтты хъомыл кодтой. Фӕлӕ сӕ сӕ адзал иу ранмӕ рхаста. Иумӕ фӕмард сты. Сдзурыны бон дӕр сӕ нал фӕцис, афтӕмӕй. 33-йӕ иумӕ. 33 лигъдоны, 33 амӕттаджы. Дыууын цыппӕрӕм май ацыдис. Уыцы бонимӕ 33-йӕ ацыдысты ацы дунейӕ. Уыцы бон уыдоны бацис, ӕмӕ йӕ мах, удгӕстӕ, Никуы ферох кӕндзыстӕм, нӕ зӕрдыл ӕй дардзыстӕм цӕрӕнбонтӕм. Уыцы бон, зиӕнтты ныгӕныны бон, сӕ фӕндараст кӕнгӕйӕ, арв мигътӕй ӕрбахгӕдта. Сӕ фӕстӕ хур йӕхи амбӕхста. Нал бафӕрӕзта кӕсын ацы стыр диссагмӕ. Чысыл рартӕх кодта, фӕлӕ арв уӕддӕр кӕуын не сфӕрӕзта. Куы ӕрталынг, уӕд ахъаззаг ныккуыдта. Гуырдзыстон уӕд йӕ фашистты фыццаг хатт схуыдта фашисттӕ. Ӕнамонд, тӕригъӕддаг адӕм, уыйас тӕппуд чи у, уыйас лӕмӕгъ чи у, уыйас ӕдых чи у. Йӕ къух сылгоймӕгтӕ, зӕрӕдтӕ ӕмӕ сабитӕм чи райста. Уыдон лыгъдысты мӕлӕтӕй, ӕмӕ уый та сӕ разы бадт.